Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu last PFMS response tu hoile tu payment mode tu account te ase na Aadhaar te ase, etu la opor te bi ama khan status tu sabo. Kile koile payment mode Aadhaar te thakishe koile tu poisa tu pai jabo, aro account te thakishe koile tu poisa tu napa hoi jabo. Etu PM Kisan laga tu hoile tu Aadhaar mode te thakishe koile tu etu poisa tu 21 installment tu hoile pai jabo, aro account mode te thakishe koile tu 21 installment tu napa hoi jabo. Etu karne PFMS tu hoile etu respond tu kineka ase, etu la opor te bi sabo. Aro tate tu hoile tu reject ase na accept ase, etu la opor te bi ama khan ekelog sabo. First te moikhan tu hoile tu Google te fw.pmkisan.gov.in koina ena type kura piche te niche te last PFMS respond koina interface ena dikhai dibo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile tu PFMS laga interface ena dikhai dibo. Yate blue pra highlight kura tu hoile apni khan ke etu dikhai di ase ki RN acquired tu koina tate blue pra highlight kura tu hoile sob delete kuribo. Etu portion hi apuni delete kuri dibo, nohole etu tu remove kuri dibo. Ena kurina tate tu hoile NL pra start kura farmer registration number tu hoile yate fill kuribo. Ena fill kurina enter maribo. Ena kurise koile tu tate apuni laga option tu hoile result tu pai jabo, PFMS la respond tu. Etu karne moi etu remove kuri ase. Etu remove kurina tu hoile yate NL pra start kura registration number tu hoile fill kuribo. Etu fill kurina enter kuribo. Enter kura piche te tu hoile search kuribo. Ena search kurina first te tu hoile transfer and PFMS dikhibo pari ase. Second tu hoile record ready to send to PFMS date ase. Aro send to PFMS date ase. PFMS respond ase. PFMS respond date ase. Payment mode ase. Eneka ama khan dikhibo pari ase ki yate tu hoile koa nishina transfer to PFMS, yate tu hoile date, month, year sob tu detail pra dikhibo pari ase. Aro yate tu hoile PFMS respond tu hoile accept ase, ACCP koina dikhibo pari ase. Etu tu hoile short form te accept laga dikhibo pari ase. Aro niche te 16/3/2022, aro niche te payment mode tu hoile Aadhaar eneka dikhibo pari ase. To payment mode tu hoile account thakishe koile napabo, aro payment mode tu hoile Aadhaar thakishe koile apuni laga 21 installment rupees 2000 tu hoile pai jabo koina farmer beneficiary khan logote etu bi koi di ase. Aro next te saishe koile tu rejection tu ki ase, ki reason te reject hobo, aro payment mode tu account tu ki ase, etu apni khan ke dikhai dibo. Yate apni khan bhal para sabi, yate tu hoile age te dikhai dia nishina sob tu yate dikhibo pari ase ki, yate tu hoile apni khan ke important koi dibo, sob tu screen te bhal para sai lobi, hoile bi important tu ki ase apni khan ke etu koi dibo. PFMS respond tu hoile RJCD koina dikhibo pari ase, etu tu hoile rejection ase or rejected ase. Etu tu hoile already rejected kurina ase, RJCD koina short te ama khan dikhibo pari ase. Aro PFMS respond tu hoile ki ase, rejected ase. Aro PFMS rejection reason tu ki ase apni khan ke etu koi dibo. Etu tu hoile tu reject by bank account number does not exist in bank. Mane bank account tu hoile tate exist nai koi ase. Mane tate tu bank account number tu nai. Etu karne etu reason te reject kura ase koina dikhibo pari ase. Etu tu hoile tu tate DBT link nai. Nohole tate account tu galti hoi kena thakibo pare. Nohole naam alag, nohole account number missing hoi kena thakibo pare. Rejection tu ki ase koile tu reject by bank account number does not exist in bank. Mane bank te etu account number tu nai koina yate rejection tu dikhibo pari ase. Aro etu rejected kura tu hoile alag alag te thakibo. Kile koile kunba la tu naam nimila laga bi thakibo, kunba la tu account name aro Aadhaar alag alag thakibo, etu la opor te bi reject kuribo pare. Hoile bi yate reason tu apni khan ke koi di ase ki reject by bank tu ki ase koile account number does not exist in bank koina dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aro niche te saishe koile payment mode tu hoile account ase. Yate account thakishe koile tu farmer laga poisa tu napa hoi jabo. Payment mode tu hoile Aadhaar te thakishe koile tu pai jabo. Hoile bi yate tu hoile payment mode tu hoile account dikhibo pari ase. Etu karne account thakishe koile tu 21 installment tu hoile napa hoi jabo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Etu karne nichu laga PFMS respond tu hoile kina check kuribo online te, etu la opor te apni khan ke etu koi di ase. Yate tu hoile tu account number, IFSC code, etu sob yate detail ama khan dikhibo pari ase. Nichu laga bank account detail, PFMS respond tu kina ase, etu check kuri lobi. Age te ami dikhai dia nishina step by step apni khan tate nichu laga NL para start kura registration number fill kurina PFMS tu apni khan check kuri lobi, tate reject ase na accept ase, etu bi sabi. Payment method hoile account na Aadhaar ase, etu bi check kuri lobi. Kunba toh hoile reject kurina bi thakibo pare, etu karne online te bi FMS toh kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai di ase. Kunba najania khan toh olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Aro The Naga Tech channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi, like, share bi kuri dibi koina apni khan ke etu bi koi di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more update sai thakibi The Naga Tech.